Halleluiah. Halleluiah. Tu zingsang in ah ama hoihnate hong musak in ah, zingsang khuavak khuapha hong musak i biak Pasian in minthanna khempeuh ngah masa ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah a diak in ah mate hih tengah music team te zong in ah organ tawh mate Pasian min phat thei ta hi hang. Amen. I thungetnate Topa in hong dawng in ah khuahunte zong hoih toto ta. Pasian min zong phat ding a sawt lo in zong mate tuni a live sung bang kikhawmte zong biakinn sung mahmah tu in biakinn sung mahmah Topa lamin diangin phat i phat ni ding pen a sawt lo in hong tung ta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hangin ah i Topa tungah lungdam i ko hi. Amen. Tu zingsang in ah Pasian min phatna i lut ma in ah Lai Siangtho tang khat kong sim ding a, Late number 3 tang 8na sungah bang ci hiam cih leh, gualzawhna pen Topa nangma hang ahi hi. Mite tungah na thupha hong tung ta hen ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Eite gualzawhna pen i Topa hang ahi hi. Tua Jesu min sungah gualzawhna kicing om ahi hi. Halleluiah. Tu zingsang in ah na omna mun panin ah Jesu min sungah gualzawhna om ahihnate na pulak ziahziah ding hi teh. Halleluiah. I vekpi in ah thumvei pulak ni. Topa nang ka gualzawhna na hi hi ci-in ah thumvei pulak khawm ziahziah ni maw. Khat, nih, thum. Topa nang ka gualzawhna na hi hi. Topa nang ka gualzawhna na hi hi. Topa nang ka gualzawhna na hi hi. I Topa khut bengin pahtawi ziahziah ni. Na min in thupha ngah ta hen ci-in ah thumvei pahtawi khawm lai ni. Khat, nih, thum. Na min in thupha ngah ta hen. Na min in thupha ngah ta hen. Na min in thupha ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Topa phat khawm ziahziah ni. Jesu min sungah piang thei lo om lo hi. Amen. Woo! Pasian in hong nungsak, ei lamah hong pan, amah gualzo hi, gualzosak khin ni, i ling nawn kei ding, i khin kei ding hi, Jesu a om hi. Pasian in hong nungsak, ei lamah hong pan, amah gualzo hi, gualzosak khin ni, i ling nawn kei ding, i khin kei ding hi, Jesu a om hi. I van ding teng buak, sumna teng hong zuak, amah gualzo hi, gualzosak khin ni, i ling nawn kei ding, i khin kei ding hi, Jesu a om hi. Nungta ni, si nawn kei ni, Khazih thawhkikna vangliatna ka sung nungta, tun suakta zo Jesu min sung. I van teng buak, sumna teng hong thuak, amah gualzo hi, gualzosak khin ni, i ling nawn kei ding, i khin kei ding hi, Jesu a om hi. Nungta ni, si nawn kei ni, Khazih thawhkikna vangliatna ka sung nungta, tun suakta zo Jesu min sung. van gik teng tua Jesu min sungah veng khin hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A piang thei lo om lo hi ci-in ah i Topa phat khawm ziahziah lai ni maw. Nang hang na khatpeuh i thei hi. Na khempeuh i thei hi. Hong thahatsak nai mah. A piang thei lo om lo hi. Nang hang mittawte in khua mu zo. Kulhpite kisial zo. Upna tawh nungta hi. A piang thei lo om lo hi. Halleluiah. Muhna bek tawh nungta kei ni. Theihna ciang bek tawh nungta kei ni. Ka sungah ka thei nong mawngpi. Na khempeuh na hi thei ka thei hi. Nang hang na khatpeuh i thei hi. Na khempeuh i thei hi. Hong thahatsak nai mah. A piang thei lo om lo hi. Nang hang mittawte khua mu zo. Kulhpite kisial zo. Upna tawh nungta hi. A piang thei lo om lo hi. Khut beng ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Topa sung piang thei lo om lo hi. Ka muhna bek tawh nungta kei ni. Muhna bek tawh nungta kei ni. Theihna ciang bek tawh nungta kei ni. Ka sungah, ka sungah ka thei nong ompih, ompih hi. Na khempeuh No a na hih theihna ka um uh hi. Amen. Mittawte khua na vaksak theihna ka um uh hi. Amen. Kulhpite a cimsak Topa nangmah kong um uh hi. Amen. Halleluiah. Amen. I Topa seplah nei lo hi ute naute. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah, lungdam lo Topa. Amen. Na khempeuh nang na sem thei hi. Amen. Nang sungah piak theih lohna khat zong om lo hi Topa. Amen. Halleluiah. Oh. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, sinang thei loin kunin ka kap laitak. Topa hopihna aw nem, pangik khua a gim mi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatna khempeuhte thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in seplah nei lo, a piang thei lo zong om lo. Nisim mi na min kong pahtawi ding. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Haksatnate hangin, haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihnang thei lo, cihnang thei loin kunin ka kap laitak. Topa hopihna, hopihna aw nem mi, vangik khua a gim mi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatna khempeuhte, haksatna khempeuhte thupha nong hisak hi. Lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in seplah nei lo hi. Topa khut in seplah nei lo, a piang thei lo zong om lo. Nisim mi ka min kong pahtawi. Topa phat khawm ni, Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Na khempeuh sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Oh, dam lote damna pia hi. Dam lote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui pulsak hi. Suangpi pan tui pulsak hi. Tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei. Dam Pasian in damlote damna pia hi. Damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Mihing kiksak hi. Amen. Halleluiah. Suangpi pan tui pulsak hi, tui kha khumsak hi. Topa sem thei, Topa sem theihna pulak khawm ziahziah leh damlote damna pia hi. Damna pia hi, misite thu pia hi. Mihing kiksak hi. Suangpi pan tui pulsak hi. Suangpi pan tui pulsak hi, tui kha khumsak hi. Topa sem, khatvei na upna tawh pulak khawm leh damlote damna pia hi. Damlote damna pia hi. Misite thu pia, hing kiksak hi, amen. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui pulsak hi. Suangpi pan tui pulsak, nuntakna tui luangsak Topa hi. Pulsak hi, yeah. Topa sem thei hi. Topa sem thei hi. Topa sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thei hi. Sep zawh loh a nei lo i Pasian ahi hi. Topa'n sem thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh neisak. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo hi. Oh, Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh neisak Topa hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh damlote damna pia hi. Damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Halleluiah. Suangpi pan tui pulsak hi. Tui kha khumsak hi. Oh, damlote damna pia hi. Damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Oh, suangpi pan tui pulsak hi. Halleluiah. Suangpi pan tui pulsak hi, tui kha khumsak hi. Topa, oh, halleluiah. Damlote damna pia hi. Damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak. Amen. Halleluiah. Suangpi pan tui pulsak hi, tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Damlote damna pia hi. Damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui pulsak hi, tui kha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. damlote a damsak bek hi loin misite thupian a hingkiksak i phat i biak Pasian hi. Halleluiah. Oh, mihingte lam panin a lametna khempeuh bei mah inteh. Mihingte ngaihsutna in bangmah ngaihsun zo kei mah inteh. Ahi hang i Topa in sem thei hi, ute naute. I Topa in sem thei hi. I Topa in sem thei hi. Seplah nei lo i Topa hi. Halleluiah. Khatvei i omna panin a Topa i sep theihnate, Topa i bawl theihnate khatvei pulak khawm ni. Khatvei Topa i sep theihnate pulak khawm lai ni. Topa nang na sep thei hi. Nang na bawl thei hi ci khatvei Topa tawh lungdam ko khawm ni. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Nang na sem thei hi Topa. Na khempeuh na sem thei hi. Na khempeuh na sem thei hi Topa. Nang adingin haksa lo hi. Nang adingin piak thei lo lo hi. Topa sung lametna bei khempeuh na thak pia thei hi Topa. Seplah nei lo Pasian nangmah na hi hi. Amen. Kumpite kumpi, Topate Topa. Sihna nangawnin len zo lo thokik ka Pasian nangmah kong pahtawi hi Topa. Oh, damlote adingin a dam mahmahpa nangmah na hi Topa. Amen. Halleluiah. Mihingte lam panin a Topa suangpi pan tui pul thei ding ci om ngei lo hi. Ahi hangin a Topa nangmah adingin a piang thei lo na khat bek om lo. Seplah nei lo ka Pasian nangmah hong biak ung ei Topa. Amen. Na khempeuh nang na sem thei hi. Na khempeuh nang na sem thei hi. Nang khut sungah na khempeuh om hi Topa. Amen. Amen Topa. Oh, halleluiah. Halleluiah. Nang adingin a haksa khat zong om lo hi. Amen. Seplah a nei lo Pasian. Amen. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Nang ading a haksa na khat bek zong om kei, seplah a nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka. Khatvei pulak khawm lai ni, nang ading haksa om lo. Nang ading a haksa na khat bek zong om kei, seplah a nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka. Oh, nang ading haksa om lo hi. Yeah, nang ading a haksa na khat bek zong om, seplah Nang adingin haksatna khat zong om lo hi Topa. Na khempeuh a sem thei Topa khat vei khut bengin pahtawi ziazia ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topa, lungdam lua ung. Na sep theihnate kiciangtan lo hi. Nangmah bawl theihnate kiciangtan lo hi Topa. Nangmah nong kipulak zel manin na tua lungdamna thu kong ko uh hi. Oh, letna khempeuh nangmah kong pia uh hi Topa. Na min siangtho nong phatsak thu, na min siangtho nong pahtawisak thei a, nisim nangmah hih theihnate Topa na tate tungah nong guan a, nangmah na lamdang sepnate nong musak tawntung man lungdamna thu kong ko. Nang bek pahtawi dingin na kilawm hi. Nang bek phat dingin na kilawm hi. Halleluiah. Oh. Topa lungdam lua. Tu zingsangin na khephung kong zuan uh hi. Tu zingsangin nangmah tawh kinai zaw nuamin nangmah kong bel uh hi. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Lungdam Topa. Ute naute, i Topa in eite hong nusia ngei lo hi. Eite tawh hong omkhawm den i Topa ahi hi. Ei lamah hong pang den i Topa ahi hi. Eite kisaktheihpih thudang ladang hi lo a, i Topa minin eite kisaktheihna ahi hi. A gualzo pen i Topa minin eite kisaktheihna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa lungdam. Tu zingsangin na min phatna biakpiaknate hih tan ciang nong kithuahpihnate na tua lungdamna thu kong ko. Minthanna khempeuh nangmah pia in, Jesu khat bek min suangin na maipha zongin lungdam ko in thu ngenin kong ki-ap uh hi vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Lungdam hang ei, mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Siapa, Sia David samsuak ni le. Halleluiah. Halleluiah. I Topa Pasian in a thupha hong pia in ah tuni in ah ama bawlsa ni thakte sungah hong khai manin Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian bawlsa ama thawhkik ni vangliatna tawh a kidim hih ni siangtho sungah, vangliatna gualzawhna tawh kidim hih ni pha ni thakte sungah i Topa kiang pan hong pai lungdamna, i Topa kiang panin pai nopna, i Topa kiang pan hong pai daihna, salom nopna thupha mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Praise the Lord. Praise and worship te zong nuam mahmah in ah i Topa in hong ompih a, vocal te zong in ah, i worship team te, vocalist te, musician te Topa in hong zatsak in ah, phatna biakpiaknate sungah hong tuisuaksak in, suahtakna, lungdamna hong pia ahi, ngahsak ahih manin ah Topa in ah a thak in ah, ama kiang pan hong pai nopna daihnate a thakin hong ngahsak, suahtaknate ngahsak ahih manin Topa tungah lungdamna i ko hi. I Pasian minthanna pahtawina khempeuh tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tote lakah Topa, to khempeuhte i Topa i Pasian, pasiante i Pasian, a lianbel Pasian, sihna in len zo loin a thokik Pasian, minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua Pasian bia kha i hih manin ah nakpi takin ah a hamphate i hi hi. Praise the Lord. Tua i Topa i vekpi in ah i omna mun ciat panin ah khut bengin ah pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Tua a hoih Pasian, itna hehpihna tawh a kidim Pasian in ah innkuan sung i masuan maban ah ama vangliatna le ama ompihna a thakin hong musak hong ngahsak ngiat ta hen. Khai le, nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni haksatna gen ding ci leng tampi kawmkalte sungah, lauhna gen ding ci leng tampi a omnate kawmkal sungah, lungkhamna gen ding ci leng tampi a omnate kawmkal sungah, i Pasian in 2021 October kha, tuni a date ni 20 ciang cidam takin ah hong muaksak thei ahih manin i Topa tungah lungdamna i ko phapha hi. Halleluiah. Haksatna sungah nang kong ompih ding hi a ci Topa kammal pen eite a dingin ah kicing lua mahmah hi. Amen. Tua ahih manin ah October kha a date ni 20 ciang cidam takin ah a muak thei hi hang ci-in ah Topa tungah lungdam kohna i pia hi. Nuam hi hang. Tuate sungah tuni in ah bang thulu guan in ah bang tawh tha kipia leng lunggulh ka hiam cih leh, i nuntakna thu um mite i nisim nuntaknate sungah a kisam mahmah ka sak leh i lelh pah zelzel theih khawng ahi, i mangngilh theih mate, i puk theih, i taisan theih tampi om in ah tuate sung panin ah thulu khat guan in ah lungsim laivuanna ci-in ah thulu kong guan hi. Lungsim laivuanna ci-in thulu guan in ah tua tungtawn in ah Topa kammal kigen in ah, kihanthawn tha kipia nuam hi hang. Lai Siangtho Topa kammal simna kong nei ding hi. Hebrew a lian 10 a neu 35. Tua ahih manin thaman lianpi a hong ngahsak thei na lungsim hanna uh na khahsuah kei un. Khatvei sim lai ning. Tua ahih manin thaman lianpi a hong ngahsak thei na lungsim hanna uh na khahsuah kei un. Hebrew a lian 10 a neu 35na ah na gen hi. Mi khatpeuh in ah thu um mite i nuntakna sungah Jesu Khrist pen gumpa le honpa dingin ah i san ni a kipanin ah lauhna a kici pen i sung pan ah a bei na hi mawk ahi ve. Hanna, lungmuanna, khamuanna, hansanna kinei ahi ve i nuntakna sungah. Kei bang hong gen pah ning in ah, nidang in ah ci se ni in, ka neu lai in ah, ka neu lai mah in ah piangthak hi ing in ah maw, hi in, ka pianthak ma a pen meidawi le a zum baih mahmah khat ka hi ve. Mi lakah la sa ding cih khawng, mi lakah va ding ding cih khawng, a maigual khawngah va ding ding cih khawng a zum baih pha mahmah nam ka hi ve. Citciat se a, tun banga kigen leng pawlkhat in ah hong um lo mai thei maw? Ahi hangah tua hong kikhelsak pen Jesu Khrist honpa, gumpa, Topa in ka san khit takteh ka nuntakna sungah tua zum theihna teng mate, ka ci le sa a a kidim hong luah tampi, ka leimi hihna tampi hong khel ahi ve, ka nuntakna buppi sungah. Tua hi in ah mi khatpeuh in ah Jesu Khrist honpa gumpa in i san takteh a kikhel khat i sungah na om ahi ve. Lauhna, zumna, patauhna, lunghimawhna cihte panin ah hangsanna mate, hansanna, lungmuanna, khamuanna, lauh lohna i lungsimah hong om ahi ve. Kei bang Jesu Khrist honpa gumpa in ka san khit tak ciangin ah ka nuntakna nidanga mi mai-ah thugen ding ci thadah a maigual nangawna din ding khawng a zum thei baih mahmah, mi inn khawngah va pai leng an zong ang kinesak leh umkhopna khawng hileh ka pi bangin ne in ciang tutpih kei leh a ne ngam lo, a gei-ah a ding ding khat pen mi mai-ah ding hi mawk ahi ve. Lungdamna thu ka gen, ka kipatcilna bang mundang hi peuhmah lo inah, tuition ka kahna, mate tuition ka kahna, tua mun pana a kipan ahi ve. Ka sungah tua lungdamna Jesu Khrist Honpa Gumpa in ka san takteh lungdamna lian lua mahmah ahih maninah hangsanna nidanga zum theihna khempeuh hong om nawn lo inah, tua lungdamna kei banginah ka neih hi lungdamna, ka lawmte na zong tang kha in nei kha in um kha le uh ci-inah tua tawh deihsak lua a, tuition kahna paninah siamahnu kiangah a khuan ngeninah tua tungtawna hong piak takteh ka lawmte tungah gupna thu, zanlup ma deuh inah genpih ke ka hi ve. Genpih ke. Tua zana bang khat hong kikhel mate. A dangte bang bel nui hi hei lai inah. Tua huna ci ni. Hinah bang gen nuam ka hiam cihleh lungsim hanna lauhlohna na kinei gige. I khamuanna Jesu Honpa Gumpa in i sanna sungah a kikhelte lakah khamuanna, lungmuanna, lauhlohna mate. Hin i mai-ah haksatna pai hen, i mai-ah lungkhamna hong pai hen, i mai-ah buaina tampi om mah hen, i dinmun tua dan hi mah hen, kilau lo hi mawk ahi ve. Jesu Khrist Honpa Gumpa in na san cil, na pianthak cil kingaihsun kik lecin lauh nei lo ding na hi ve. Maw, lauh nei lo ding. Bangbang na tuak zonga lau lo hi mawk ahi ve. Phamawhsa lo, bang hang, khamuang na hih mana. Si leng zong vangam tung ding ka hih takteh, tawntunga ding mun, ka man nading mun mate, Pasian tawh a mangkhawm ding ka hih takteh, tua ka mankhawm nading Jesu Honpa Gumpa in sang khin ka hih manin ci-inah bangbang haksatna tuak lehang Jesu kimitsuaninah kilau lo hi. Lunghimawh nading tampi om ta phial mah leh kilunghimawh lo hi. Ahi zonginah hun sawt sim khat hong pai tak ciangin, noste nung na tumtum mawk ve. Hun sawt sim khat hong pai tak cianginah lauhna, lunghimawhna, i muh thute pan, i zak thute pan, i tuahkhak thute paninah lauhna, lunghimawhna tampi kinei thei ahi ve. Tua tenah hong lungkiasak thei. I muhna tenah hong lungkiasak baih mahmah. I zakna tenah hong lungkiasak baih mahmah thei ahi ve. I upna khawng koi-ah om hiam kici phial leh kilawm tawh kibang maw? Thu um mite i nuntakna sungah. Tua hi inah, tua bang mi ahih kei leh nang mahmah, kei mahmah i zon, tua bang dinmun i tuahkhak tak cianginah i upna a bei hiam? Mate. Upna nei nawn lo i hi hiam? Hi kha peuhmah lo hi. Pasian mah um hi hang. Upna mah nei hang a, ahi zongin i hangsanna pen a khahsuah kha pak kihi thei hi. I hanna. Hih tengah Hebru a lian 10 a neu 35na sungah tua in thaman lianpi a hong ngahsak thei ci sese ahi ve. Thaman lianpi hong ngahsak thei, na lungsim hanna uh na khahsuah kei un ci. Jesu bel Gumpa Topa in sang um mah, vangam tung ding um mah, i haksatnate, mate, Topa in hong zawhpih ding um mah ve hang aw. Ahi zongah hih tengah bang ci, thaman lianpi hong ngahsak ding, na hangsanna uh, na lungsim hangsanna uh khahsuah kei un a cih pen kikhahsuah kha citciat thei sese hi. Maw, a um lo hi lo. No a um lo sa maw leh um mah veng e, mate. Ka um mah ve, um kei teh ci leng, pawlkhat um mah ing, nang sang um ing, nang sang um zaw ing, a kici nuam phial i ve. Ahi na. Tua hi na, um lo peuhmah zong ki-ut lo, zong a ki-um mah e maw. Ahi hang, hih Hebru a lian 10 a neu 35na hong gen Topa kammal en le hang, thaman hong ngahsak thei, mate. I nisim nuntakna, i leitung nuntakna ah i thupha ding, vangam i tun tak ciang i thaman ding, thaman hong ngahsak thei i lungsim hannate kikhahsuah kha thei hi ci-in ah kong phawksak nuam hi. Tua ahih manin ah Pasian in hong lamto nuam, Pasian in thupha hong pia nuam, mate. Tua i dinmun ciang bek hi lo, Topa in ah hong laptoh nop tak ciangin ah bang hong tuaksak a, bang hong pia gige thei hiam cih leh lungsim laivuanna, lungsim laivuanna hong bawlsak, hong pia gige thei ahi ve. Laivuanna i cih pen bang a kizang a leh tan langte tan khat a tun theih nading ahi na. Tan khatte tan nih a tun theih nading, tan kuate tan 10 a tun theih nading, tan 10te lai hong thi a on leh college, university a kah theih nading hi mawk ahi ve. I dinmun, ei i hihna panin ah a sangzawna munah hong kikhantoh nadinga, hong kilapsang theih nadinga laivuanna kisam ahi ve. Tua mah bangin ah i kha nuntakna, i thu-upna, i nisim nuntakna sungah Topa in ah hong laptoh nop tak ciang lai hong vuansak tawntung hi. Lai kivuan nuam lo thei, sang kikahkah in laivuan ding a ut lo pawlkhat om thei ahi ve. Sang kahkah in laivuan ding tak ciang cina cih ziau khawng om thei mai ahi ve. I tuak kha ngei diam bel thei keng in ah mate. Nang mahmah zong na hih kha tam bel thei keng in ah, na hih khak leh na nui heihai mai inla. Laivuan ding ciangah ut lo. Lailot ngah ding, sa pian ding mate. Sia siamahte kiangah lailot ngah, hong kipia homework pen engsa pen sim kik ding. I laibawl tenchiate, maths-te, amau kiangah lak kik ding cih khawng tak ciangah pen a tua ni hong kiciangtan ni tung leh dam lo khawng kitam mahmah thei hi. Tua mah bangin ah laivuan khawng ki-ut lo in, laivuan khawng hoihtaka gina kiphi nuam lo in, a za khang ziau ding, thupha sang ziau ding khawng ki-ut thei zanzan hi. Topan tua bang na koih het lo ahi ve. Thaman a cih pen maw, thaman lianpi ngah theih nading pen tua bangin ah laivuan lo ah ong mengmeng sak lo hi. Topa kammal Lai Siangtho sung mahmah zong tampi a gennate lakah upna pupi mate, upna sungah i pupi ahi Abraham nuntakna en lehang, Pasian in ah a pa inn panin nang thupha kong piak theih nadingin ci-in a pa inn panin samkhia hi napi-in, tua kikal ah zong laivuanna, a lungsim ze-etna Topa in na bawl tawntung ahi ve. Piancil a lian 22na sung en lehang bang kimu thei hiam cih leh, Pasian in ah Abraham ze-et in hopih ah, Abraham, Abraham ci-in ah, ni khat Topa in Abraham ze-et kipanin Abraham sam hi. Abraham zong a omna panin, hiah om ing Topa ci-in ah Topa tungah na kiko a na dawng kik hi. Tua tak ciangin ah Pasian in Abraham tungah bang hong gen mawk hiam cih leh, kum 100 a phak ciangin a neih ahi Isaac mate, Isaac a suah tak ciangah Abraham kum 100 pha hi ta mawk ahi ve. A teek mahmah khit tak ciang, a zi la teek khin ta, amah la teek khin ta khit ciang Topa in nang kong piak ding, nangmah tawh ka kamciam ding ahi hi ci-a, a zi Sarah tawh a piak ahi kum 100 a phak ciangah a suak Isaac meihal biakpiakna in ah biakpiakna nong pia ding hi ci-in ah Pasian in ah Abraham na ze-et mawk hi. Abraham adingin ah ama dinmun tuak ding hi lehang nakpi taka haksa mahmah ding, a baih het lo, a khensa khat mahmah ding khat ahi hi. Ei zong tua bangin ah a haksa mahmah i lungsim sungah khensat ding bangteng i tuak kha hiam? Topa in na tua hong pia in, ahih kei leh kei adingin hong kipiakhia inla, ahih kei nai khat sung bekbek phone etna, nopna sakna mun panin kei adingin ah hun hong piakhia inla mate. Ahi zongin ah na nuntakna kei adingin ah hong zang inla, na neihsa tua zah lak panin kei adingin ah hong piakhia inla, ei lah i neihsun hi kei ta. Hih piakhia mawk peuhmah leng bang zang ding? Abraham nuntakna tawh kituakin i thuak, i phutkhak, i tuakkhak haksatna dinmun koi dan in ah i tuak kha hiam ci-in ah tuni-in a thakin ah a kidong le a kiphawksak nuam i hi hi. Nang le nang na nuntakna khatvei na kingaihsun inla Abraham nuntakna na en in. Abraham in neih le lam, ngun le kham, nasem mate, tuu ahi zong, keel ahi zong, gan ahi zongin ah tampi nei hi. Ahi zongin a teek nungah a neih Topa in amah tawh a kamciam a kipsak ding Isaac, a neihsun Isaac Pasian in ah ngen mawk hi. Biakpiak nadingin biakinn ah khantawnin kipia hen cih bang ciang hi loin, amah pen biakpiakna in nung pia ding hi, hi mawk ahi ve. Isaac kithahlup kul, Isaac a sih loh phamawh Abraham adingin a lungsim sungah haksa mahmah ding hi. Hih laivuanna pen baih het lo ding hi, ute naute. Hih laivuanna pen bangci danin phi ding ka hiam, phi lo ding ka hiam ci-in a lungsim sungah tampi kigawi ziahziah kha ding hi. Ei zong tu laitakin ah i lungsim i dinmun ah Pasian in ah laivuan ding hong koihsak exam bang dinmun ah bang khuaisen en, zakha ngah kha i hi hiam? Bang dotna Topa tung panin ah ngah kha i hi hiam? Phi loin i taisan ziau kha ding hiam? Mate. A mundang khawng i tawn ziau kha ding hiam? Nidangin ah tan sawmte, laiphi thei lote pawlkhat bang pen amau tangah kiphisak cih khawng om se ahi ve. Tuate pen sum tawh kithu ahi ve maw? Amau tangah mi khat in phisak cih khawng a tuamtuam om ngei ahi ve. Ahi hang hih tengah Abraham i dinmun pen amau tangah kiphisak ding hi loin amau kudai ngiat a laiphi ding. Tua laiphina pen Pasian i nget pen bang, ama hih ding pen bang, a tapa pia ding. Tua tengah a khensat ding hi mawk ahi ve. Bang cih ding? Na dinmunah koi zaw kalsuan ding, bangci gamtat ding ka hiam? Cih khensak haksa na sak mahmah bang thu teng a om a, bang vai teng a om a. Topa dingin a sawma khat zong pia man lo liangin investment khawng na bawl kha hiam? Topa dingin na piak dingte piakhia man loin a stock khawngah na kimawlmawl kha hiam, ute naute? Topa dingin na hun na piak tangin ah Facebook en khawngin ah na buai leltak hiam? Game kimawl khawngin na buai leltak hiam? Na ut mahmah nop na sakna mun panin ah paikhiat ding, Topa deihna ah Topa in hong ci ahih leh cih khensatna na nei ngam hiam? Haksa i sak i tuah thu kibang lo kha ding hi. Tua ahih manin nang mahmah kitel pen na hih manin ah nakpitakin na dinmun na kingaihsun pha in. Hih thu teng khit tak ciangin ah Abraham zingsangin kithawi hi. Abraham in ah meihal biakpiak nading sing ek hi. Abraham in ah a la tungah a tutphah vawh hi. A nasemte nih tawh pai-in a tapa tawh Moriah gamah va pai-in mual tung kahto ding hong kithawi uh hi. Ni thum a cin tak ciangin a nasemte kiangah, no hih tengah hong ngak unla ci-in amah le a tapa mual tungah kahto ding hi ta uh hi. Abraham in tem le mei tawi a, a tapa singte puasak hi. A tapa tungah sing suanin a tapa tawh a pa ta un ah mual tung kahto ta uh hi. Hih mun panin ah a sing om, mei om, a temta om hi. Meihal biakpiakna pia ding uh ahih manin Isaac in lah a pa in meihal biakpiakna a piak zelzel a muh densa ahih manin, pa aw, meihal biakpiak nadingin a gan koi-ah om hiam ci hi. Pa aw, a cih tak ciang Abraham dawnna, Piancil a lian 22na sungah bang na gen hiam? Bangci bangin Abraham in na dawng hiam ci? Ka pa a cih tak ciang, hiah om ing ka ta, ka ta aw ci ngaungau ahi ve. Hiah om ing ka ta. Ei pawl nu le pate zong ka ta kici tangtang lo in ah, min zong bel kivawh tek hi ci a, i min khawng a kisam hi ve maw? Nang thumang lo pen hong paisin khawng kici thei lai in ah. Nang a khuavel deuh pen, ka ta, a kam panin, ka ta, bang hiam gen in, ka ta. A kam panin ah Abraham a lungsim sungah kahna, a lungsim sungah khitui, a lungsim sungah haksatna bangzah om ding hiam? Gen theih ding hi lo hi, ute naute. A tapan, pa aw ci-in ah a pa ta uh in ah mual tungah meihal biakpiakna pia dingin ah hong kahto kawmin ah kiho mawk uh hi. Na sa mahmah ding hi Abraham in. Mual tung hong tungin a bawl ngei a piak ngei bangin ah meihal biakpiak nadingin singte hong koih ta hi. ci ahih manin, Topa in ngen ahih manin, a lungsim a ze-etna, Pasian in a lungsim Abraham a ze-etna ah Abraham in a ban a banin haksa saptipi-in sem toto kha ding hi. A neihsun a tapa hi ven. Bang hang haksa lo mawk ding? A teek khit tak ciangah a neih a tapa hi ven. Topa in amah tawh a kamciam tapa hi ven. Bang hang baih mawk ding? Kei hi zaw le maw a cih hun khawng om kha ngel ding hi. Bang hang hiam cih leh, a teek khin nu le paten a tate a tute uh a nusiat uh, hong sihkhak uh tak ciangin, kei hi zaw leng maw ci-in amau tangin bang a kipia nuam kei. Nang na mailam ding saupi om a ci-a itna tawh kahtam a lo kei zong tam pha mahmah hi. Tua mah bangin Abraham in kei hi zaw leng maw a cih nop hun khawng tam mahmah kha ding hi. Kei hi zaw leng maw ci-in ah ut kha mai ding hi. Ahi zong Topa in ah a tapa Isaac ngen ahih manin Abraham in a tapa khau hong khih in mihal biakpiakna tungah hong koih a, a temta hong la in a tapa dawtlum dingin hong kithawi ta a, a temta a khut ah la in hong tawi in a tapa khau tawh hensa sing tungah a om a tapa hong dawtlut sawm lian a, hong thah sawm lian leh vantung panin vantungmi in Abraham hopih a, Abraham, Abraham, khawl in, naupang tangvalpa that kei in, amah tungah temnga kei in. Halleluiah. Praise the Lord. I Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Abraham a neihsun pen mah bangbang ahi zongin ci-in Topa in ah a Lai Siangtho sung ngiat ah Pasian in Abraham ze-et kipan ci ngiat ahi ve. Tua hi tak ciangah tua bangzah tan ze-et hi ta phial mah leh Abraham in Topa cih pen ama cih bangin gamtat ding khensat hi a lungsim ah. Khensat ahih manin gamta in hong kipan a, mihal biakpiakna dingin pai in a tapa hen in mihal biakpiakna tungah lui hi, koih hi. Tua mun panin ah a tapa thah ding hong kithawi lian tak ciangin vantungmi in vantung panin, Abraham, Abraham, khawl in, tangvalpa that kei in ci-in ah hopih hi. Amah tangin tuutal khat ci-in Pasian in ah khaumang tu lakah a awk, a ki tawh a awk ahi tuutal khat na sik mawk hi. Jehovah Jireh, Topa pen hong sik, i kisapna teng hong sik ci-in ah, hong sikpa Pasian ci-in, hong sik Topa ci-in ah kammal Jehovah Jireh hong piankhiatna zong tua mun hi mawk hi. Isaac kithat nawn loin tuutal khat kipia ahih manin Isaac tangin tua tuutal mihal biakpiakna sing tungah kikoih a, kithat lumin mihal biakpiakna kipia thei a, Isaac nungta hi. I Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Hih tengah bang phawk ding i hi hiam? Hih tengah Abraham tungtawnin bang la thei ding i hiam? Upna pupi ahi Abraham in a neihsun a tapa pia in Pasian in a lungsim a ze-etna laihuan ding a piakna ah gualzo takin aman laiphi zo hi. Tua khit tak ciangin Topa kiang panin bang kammal, bang thu, bang kamciam hong pai ahi hiam cih leh, tua laihuan a zawhna tungtawnin vantungmi in Abraham hopih kik hi. Vantungmi in Abraham a hopih kik tak ciangin bangci gen pah hiam cih leh, Abraham aw, na neihsun na tapa nangawn i sit loin kei a dingin nong piakhia hi. Tua ahih manin nang thupha kong pia kik, keimah in, mate, Topa min tawh kiciam hi ta ahi ve, vantungmi in a gen ah. Ka kiciam hi. Na suan na khak vana aksi zah le gun gei-a sehnel bangin tam ding hi. Amaute in a galte uh i gam, a galte uh i gam sim ding uh a luah ding uh hi. Tua kamciam pai mawk ahi ve, Topa kiang pan. A galte uh i gam sim ding, zo ding, luah ding. Tua khit takteh bang pai lai? Amaute i thupha a san bangin leitung mite in, midangte in, minam tuamtuam, pau nam tuamtuamte in thupha a san theih nadingun na suan na khakte tung uah thupha ngen ding hi, ci-in ah Topa kamciam hong pai mawk hi. Hih munah Topa kiciam pha hi Abraham tungah. Thupha i san theih nadingin ute naute, upna sungah, i kalsuanna sungah, i hangsatnate i khahsuah a leh len kik ding hi hang. I meidawinate panin tua i hangsatna len kik ding hi hang. Halleluiah. Lungsim laivuanna na khensat mah, lungsim laivuanna khensat ding haksa na sak mahmahnate panin kiat ding lamah khensat kenla, zawh nading lamah hong pai in. Topa lamah lai hong vuan in. Amen. Nang deihna lamah lai hong vuan kenla, Topa deihna lamah lai hong vuan in. Paunak a lian 16na sungah mihingte in gel a, a tangtungsakin Pasian hi ci. Tua ahih manin Topa deihna, Topa deihna lamah lai nong vuan leh na laivuan na gualzo ding hi. Praise the Lord. Amen. Bang hang hiam cih leh i kalsuan khiat ma, i gamtat khiat ma, i pau ma, i sep khiat ma in lungsima kingaihsun ahi ve. Hih lungsima kigel ahi ve. Meh bang teng bawl ding ka hi a, a om teng en, tua tung tawh i lungsima hih teng hih teng bawl ning ei kingaihsun ahi ve. Mate. Bang teng tuni hih ding ngaihsun. I ngaihsut khit tak ciang kisemkhia ahi ve. Tua ahih manin ah na lungsim laivuanna ah nong kiat loh ding thupi hi. Amen. Tua na kiat loh nadingin Topa i cih bang, Topa deih bangah na pai theih, na zuih theih nadingin lau kei in. Na kisem thei lo, lunghimawh lua. Sum neih sunsun Topa pia ding maw? Ahih kei leh online ah investment bawl ding maw? A tuamtuam. Tulaitak bang tam mahmah mate i dinmun ah, ute naute. Bang cih ding, sum ngah nading lam lo, tua teng ahih mai leng cih khawng. Ahi zongin hih 1000 ka neih tawh van khat peuh lai-in ah, sawma khat mahmah zong pam mai e. I sum kicing thei mahmah lopi. Mate. I sum kicing thei mahmah lopi. A sawma khat mahmah zong piak ding hi kei. Mailam ciang pia mai ni. Om thei ahi ve. Maw? Topa dingin ah i piakkhiatnate, i talente, khazia i tuamte ahi zongin, i anpalte ahi zongin, mate, i sawma khatte ahi zongin, i misiante ahi zongin, mailam ciang ci mai ni. Tutung, ei, hua tengah van teng va tan phot ning in ah, ahih kei leh hua tengah summet va bawl phot ning in ah, tua khawng a met a om a, a zian khawng i ngah leh damin ci to leng ahi ve. Mihing lam pan ahi ve, a kei a kipan ahi zongah. A zaw Topa pen a om zahzah pia ding, Topa hong cih bang a tawmten bek ahih leh zong tua tengah piak ding, sepkhiat ding na hi mawk ahi ve. Thu ngen ni ei, hun hong nei kei veng aw, cih khawng i se ve ei a pen maw. Thu ngen ni ei ci leng hun hong nei kei veng aw. I neihsun pen mah Topa i piak ding, Topa nong deih. Tua ahih manin ah tuate khempeuh i paukhiat, i sepkhiat mah hih lungsim sungah kigel a kikhensat ahi ve. Tua hi tak ciangah na lungsim laivuanna ah nang deihna bang na khensat ziauziau leh laivuan pen nisimah a kia, a kia na hi ve. Na kiat sung tengah a tungah na tankhang thei lo ding. Topa Kha Siangtho hopih ta hen. Halleluiah. Topa in ama thu nungta tuni in ah a thakin ah hong hopihna hi ngiat ta hen. Praise the Lord. Tulaitak i dinmun Abraham nuntakna bangin ah khensat hak mahmah ding tampi i tuak kha hiam? Nakpi takin ah i kisittel ding thupi ka sa hi. Daniel Lai Siangtho en leuleu lehang. Sorry. Daniel mah in ah Joseph nuntakna i gen zel mah bangin ah Joseph nuntakna Piancil sung en vet ni in ah, Piancil a lian 39na sungah en lehang bang kimu hiam cih leh, Joseph in Topa maipha a muhna le a nungta Pasian maipha a muhna le a innsung mangpa Egypt ah amah i to ahi Potiphar mai a muhna kimu thei hi. Pasian in ah Joseph ompih in maipha pia in a daupaisak ahih manin a omna thupha om mawk hi. Joseph in na a sep a kipanin Potiphar inn sungah neih le lam khangin thupha sang ahih manin ah, hih thu Potiphar in a theih tak ciangin Joseph pen a Topa Pasian, a biak Pasian thupha pia hi ci-in a muh tak ciangin a innsung vai khempeuh le a neih le lam khempeuh Joseph khut sungah ap hi. A zi lo khempeuh ap hi. Pasian in Joseph maipha pia a, a pu in it hi. A pu Potiphar in it a, a poi mahmah khat ah a pi in a it bek hi lo in a pi in na ngai kha hi. Pasian in Joseph maipha pia in, tua ciangah bang, a pu in it a, a pi in ngaikha hi. Pasian in hong zang lua leh ahih kei leh Topa'n thupha hong piak luat takteh pawlkhat in hong it in pawlkhat in hong ngai thei hi. Pasian nasemte mahmah ahi zongin, Topa in a kipiakhia praise and worship te ahi zongin, thungetna khawng a lawhcingte ahi zongin, a kuamah ciat i lawhcin luat tak ciangin ah zong Joseph nuntakna i phawk ding thupi hi. Lai Siangtho sungah Joseph pen a pi in ah zawlmit hi cih hi mawk ahi ve. Zawlmit hi. A pu in bel it ahi ve. Joseph pen a pi in zawlmit na ngaikha. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi a, a pu a om loh kal in ah innsung vai khempeuh Joseph khut sungah ki-ap ahih manin aman vai khempeuh tavuan la hi. A pu om loh kal, a inn sungah amah a sungtum laitakin kuamah om loh kalin a pu Potiphar i zi in ah Joseph ka hi. Joseph aw, lumkhawm ni, kei tawh hong lumkhawm in, khatvei ci hi. Ngah lo hi. A nihveina bang kammal zang hiam? Hong lum ho in, kun ngeungau hi zen ahi ve. Hehpihhuai mahmah le kilawm phial e maw. Hong lum ho in ci hi ve. Mate, kei tawh hong lumkhawm ho in, kun hi mawk ahi ve. Ka laisa hehpihhuaina cia ci peuhmah lo ahi ve. Joseph in tua munah hehpih lo, bang gen hiam cih leh, Topa'n thupha hong pia in, ka pu'n hong it in, maipha hong pia in, hih inn sungah thupha om a, kei hangin zong ci ngam lel ahi ve Joseph in tua munah maw. Thupha om in, ka pu'n inn sung tavuan khempeuh, vai khempeuh kei tungah hong ap hi. Ahi zongin nang a it zi ahih leh hong ap lo ahih manin kei tawh kisai lo, ci-a Joseph in ah na genkhia ahi ve. Hih bang siatna gamta in Pasian tungah bang hangin khial ding ka hi hiam? Hih kammal nakpi takin thupi hi. Hih bang siatna gamta in Pasian tungah bang hangin khial ding ka hi hiam? Tua pen Joseph kammal a genkhiatna hi mawk ahi ve. Piancil a lian 39 a neu 9na sungah a pi tungah tua bangin na dawng ahi ve. Hih bang siatna gamta in Pasian tungah bang hangin khial ding ka hi hiam? Na phone etnate pan, na online zatnate pan, nungak tangvalte i kizopnate ah, sum le paite ah, i nisim nuntakna i sepnate ah, i nasep i silbawlnate ah khial theih nading tampi om ding hi. Joseph pen a pu a om loh hangin, a pi tawh bek inn sungah kuamah dangin mu lo ding ahih hangin, Pasian tungah bang hangin khial ding ka hi hiam ci-in Pasian zahtak a, Pasian thupi sim ahih manin Topa a zahtakna in khial sawm lo hi. Joseph a lungsim mahmah ah mawh ding ngaihsun lo hi. Bang hangin Pasian tungah khial ding ka hi hiam ci hi. A khialh gamtat loh nadingin Joseph a lungsim sungah khensat hi. Kiat theih nading a nisim nuntakna a gamtat khial theih nadingin a lungsim panin aman a laihuanna ah khialh loh ding, Topa mai-ah gamtat khialh loh ding aman khensat hi. A laihuanna amah ong hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna khempeuh tangtawn tung ta hen. Joseph nuntakna tungtawnin Topa na thakin nang le na innkuan, na nasepna, na sumbawlna ah, na lawmngaihna ah, nupa kikal kizopna ah, veng le paamte tawh kizopna ah, pawlpi mite i kizopna ah i etteh ding, i zuihzawh ding, i kibawlphat ding nakpi takin thupi hi. Amen. Amen. Topa Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Tua hi a, Joseph in tua a khensat a, a gamtat khialh ding Topa tungah hong sawm lo, hong gamtat khialh loh tak ciangin Joseph in a puan nusia in a innsung panin taikhia hi. A puan nusiatna a muh tak ciangin a pi in tua puan kemin hong kiko hi. Hong kiko in, en un, ziah kei hong noh sawm, kei hong noh sawm, thusau zong kei tawh hong mawh sawm, kei hong mawlpih sawm, kei hong no nuam, kei hong mawhpih nuam a, Hebrew mi tangval khat hi tengah hong kipan hi. Hong kipaipih hi. A pi kiko, a nasem teng tum. A pu tun ma a thong sungah kikhia. Potiphar a tun tak ciangin a zi in Potiphar tungah tua mah bangin gen ahih manin Joseph kumpite i nasemte, kumpi nasemte i thongkiatna munah kikhia hi. Leitung lam pan en lehang Joseph pen a guallel bang hi. Leitung lam pan en in Joseph pen a guallel bang hi. Gamtat hoih in gamta a mawh loh ding khensat hi. Joseph pen bang tawh kibang? A guallel tawh kibang hi. Joseph pen bangmah a nei nawn lo tawh kibang hi. Joseph pen huh ding a nei nawn lo tawh kibang hi. Joseph pen panpih ding a nei nawn lo tawh kibang hi. Joseph tungah iplah huai ngun le kham, min le za, tavuan a kipia khempeuh om nawn loin thong sungah kikoih ta ahih manin iplah huai khat zong om nawn kei leh kilawm hi. Ahi zong guallel a bang Joseph in mawh loh khial loh ding khensatin, khentatin, Topa deihna bangin gamta a, a laivuan ah kia lo ahih manin, laivuan ong ahih manin, Pasian in a laptoh nading kipatna thongin, kumpipa nasem, Pharaoh kumpipa nasem, an piapa le an vuanpa tawh a kimuhna mun suak mawk hi. I Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa dingin a omsun na piak ngamna, Topa dingin ah na hih theihna na hun na piak ngamna, Topa dingin ah, mate, na phone zatna, na online zatnate na piak ngamna, na piakkhiatna, na sum na pai, na thagalh, na siamna, na pilna, na hauhna, na kivakna, na talentte na piakna, na khensatna a hoih lam Topa ding, Topa ding, Topan deih, Topan tua ding ci-a na khensat a, na lungsim sungah ngaihsunin na khentatna mahmah pen nakpi takin a thupi ahi hi. Tua pen na gualzawh nading, hong kilapto theih nading na hi gige hi. Tua ahih manin ute naute, hih lungsim laivuanna ah laikiat sawm lo ding hi hang ci-in ah tha kong pia nuam hi. Amen. Laivuan zong pawlkhat ut lo taisan thei. Taisan mawkmawk lo ding hi hang. Pai lo ziau thei mate. Vuan ciatciat mah ding. Topa aw, ka thuak haksatnate hong zawhpih in, ci-a thunget ciang bang tua ding hi zaw in ah, lungkhamna hong tuaksak kenla, buaina hong tuaksak kenla, mate, tampi thu i nget tak ciangin ah kingen thei hi. Topa Jesu in ah thungetna ngilhna sungah ze-etna lian hong thuaksak ken na ci ahi. A lian ka thuak zawh loh ding hong pia ken a ci nuam hi maw. Ei a bel a ze-etna, a haksatna, lungkhamna a cih limlim zong khat zong om kei leh ut mai le hang kilawm ahi ve. I Topa Jesu mahmah zong na kize-et lai zen hi. Ze-etna lian hong thuaksak ken, gilopa kiang pan hong hemkhia in. Gilopa kiang pan, ka phone zatna gilopa kiang pan hong hemkhia in. Ka sumbawlna gilopa kiang pan hong hemkhia in. Tuate bang om ding hiam? A siangtho lo, a hoih lo, duhhopna cihte tampi om ding hi. Gilopa kiang pan hong hemkhia in. Mite tawh ka kizopna gilopa kiang pan hong hemkhia in. Gilopa pen gu ding, that ding, susia ding hi mawk ahih ciang, mi muhdahna khong pa, mi muhdahna khong pen gilopa nasepna, gilopa i a gahkhiat hi mawk ahi ve. Tua hi tak cianga gilopa kiang pan hong hemkhia in. Nisim i nuntakna kuakua tawh kizom lehang gilopa kiang pan hong honkhia in, hong hemkhia in, mate, hong hon in, i cih ding nakpi takin ah a thupi ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mihingte lak panin Topa deihna bang na zuihna ah khatvei tak ciang a leitung lam panin en lehang guallel na bat hun om kha ding hi. Ahi zong Topa muhna ah a gualzo ding na hih lam kiphawk in. Amen. Topa in hong lamtuam nuam a, tua teng hong thuaksak ahih lam kiphawk kik in. Topa aw, hih ka thuak ze-etna, hih ka thuak haksatnate hong zosak in ci-in. Laivuan ding ut loin inn ah om ziauziau kenla, ka cina ka om nuam kei khawng ci-in paulap zongzong kei in, ka laivuan hong hong zosak in. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. I Topa Kha Siangtho in tuni in hong kikhawm mimal kim a thakin hong hopih ta hen. Praise the Lord. Nuam hi hang. Khai le a ban a pai ding hi hang. Nai khat in ah man zawh sawm ding hi hang. Praise the Lord. Daniel a lian 3. Daniel a lian 3na sung en lehang Daniel i a lawmte kimu thei pah hi. Daniel ahih leh kumpipa kiangah ulianpi in ah amah kumpipa tawh a omkhawm hi a, a lawmte Shadrach, Meshach, Abednego te, Shadrach, Meshach le Abednego te pen kumpipa gamkhen pawlkhat ah ulian in ukpi in a kikoih ahi hi. Ulian gamuk gammang mate, mangpi in ah a kikoih uh hi a, Tuate lak panin ah ni khat kumpipa in ah milim lianpi hong bawl hi. Dura zanglei ah milim lianpi a tunsanna pi 90, a pheilam, a vailam pi 9 a gol, a sanna pi 90 a sang. Milim lianpi khat kumpi Nebuchadnezzar kumpipa in ah hong bawl mawk hi. Tua hong man tak ciangin ah a munmun ah gam makaite, a uliante, kumpipa i tapate, gam ukte, gam uk a huhte, ulian thunei a tuamtuam, thanah tuamtuam panin ah hong kikaikhawm ngeingai uh hi. A vekun ah hong kim in ah Dura zanglei ah tua a tun pi 90, a vailam pi 9 a gol milimpi a kitunna mun ah bang thu kitangko hiam cih leh, pengkul kitum ding, tamngaite kitum ding, laiza lasaknate, mate, khausa lasaknate a tum ging ahi thei khempeuh ahi ziahziah ding hi mawk. Tua hong gin lian ah leh mi khempeuh in tua a tun pi 90, a vai pi 9 a gol milim mai-ah kun ding, bia ding. Thupiak. A kun lo peuhmah meiphualpi sungah kikhiasuk ding. Tua thu om mawk hi. Kumpipan tua thu pia hi. Pengkul kitum ziahziah ta, tum gingte a ging thei khempeuh kigingsak ziahziah ta, mite kun ziahziah ta. Tua mun lakah kuate kun lo hiam? Sadrak, Mesak, Abednego-te kun lo mawk uh hi. Pasian, a nungta Pasian lo mai, ama mai lo ngalah kun lo ding, amah lo pasian dang bia lo ding khensat uh hi. Hih tengah a laivuatna uh, a lungsim laivuatna uh haksa mahmah ding hi. A kun ma un ah hih tengah ngaihsut kul hi ta, ahih tak ciangah bang, kun le hang hoih ding maw, kun kei le hang la si ding, kun le hang la Topa deihna bang a zui hi lo ding, kun kei le hang la si ding, kun le hang la Pasian deihna bang hi lo ding, a hiang kun kei leng la nungta zel ding. Khensat hak mahmah ding hi. Nang koi zaw tua din munah om lecin, na laiphina koi pen na teel tam? Mate, Topan tua laiphina hong tel leh, hong teelsak leh kun ding maw, kun lo ding? Man maw, man lo, cia pawlkhat i teel dana. Tua bel a phi pen koi zaw, mate, pawlkhat ah laiphih tak cianga, hih pen maw, hih pen hi lo, nam thum bang kiteelsak inah, lai pawlkhat kigual deudau in a kikalah kuatlat kikoih lianin tua tengah i phi ding, lai gual neu nih le thum khawng, sia mah tenah khuaizen i teel dinga, mate, dotna ah nih le thum khawng hong koihsak uh hi ve. Koi pen en teel zaw ding? Hi mawk ahi ve. Topan laiphina hong piakna, na lungsim khensatna mahmah. Hei Topa, ka nuntak le a nungta, ka sih le a si, bangbang ahi zongin cin ama deihna bangin phi ding maw? Tua hi kei leh, ei, ci ding maw? Ei thu, ei teel thei a Topa inah hong pian ahi mawk hi. Sadrak, Mesak, Abednego-te hong kun loh tak ciangin, tua gam sungah gam nite inah Jew mi a haza pawlkhat kumpipa kiangah hong pai-in, kumpipa aw, na khansau ta hen. Hih milim a lianpi khat na bawl a, thu na pia a, hih milim mai-ah pengkul kitum tak ciangin vekpi inah thakhatin kun ding, cite maw? A kun lote pen hi zezen ahi ve. A kun lote pen meikuangpi sungah khul ding ci hi ve cin maw? Hi zezen ahi ve. Thuduh lua kisa. Pawlkhat thuduh lua leh tua ci hi ve cin maw khawng ci ngaungau thei ahi ve. A dang gen nuam lua cihna hi ta ahi ve. A gen nop pen pai ta. Amah i kam teng a gen hi mah ci mah ing. Jew mi pawlkhat in na gam khenkhatah mangpi ukpi dinginah na koih, ulian dinga na koih Sadrak, Mesak, Abednego-te inah na thupiak zui loin na Pasian, na milim bawl mai-ah kun lo hi, ci mawk uh hi. Kimawhsak hi. Zong kun lo takpi uh hi. A kun lohna uh kigensak hi. Sadrak, Mesak, Abednego ten phamawhsa lo hi. Upna tawh i khensat a i thuak thute ah meidawi loin hangsan takin thuak ngam ding hi hang. Amen. Ei le zong kihehpih huaisak sese dah ni. Halleluiah. Praise the Lord. Pasian in kiniamkhiat ding hong deih a, kiniamsak ding hong deih lo hi. Upna na khensatna, mite in hong tua ci in maw, mite in kei hong tua ci in maw, kul kei, Topa min tawh na thuakna, na khensat khit nak leh thuak ngam lel in. Amen. Tua banga nong gen uh, nong tua ci uh, nong tua ci uh cih khawng tawh buai nawn dah lel in. Na kalsuan khit nungsang, na dingtang khit nungsang, tua dinga kipia khin nungsang, mite i pau leltak tawh kithanemsak in, na tha khauhsak in. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Hih thupha, hih thu mimal kim tungah zuihzawh nading Kha Siangtho in tha hong guan hen la, zuihnopna lungsim zong na khensat theih nadingin Topa Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Zom ni. Ke, hih thu kumpi Nebuchadnezzar tungah hong kigen tak ciangin kumpipa in Daniel ahi zongin ah maipha ngah in ah kumpi inn sungah maipha a piak a it mahmah khat hi a, tua lo, tua a kun lo thum, Shadrach, Meshach, Abednego te zong it mahmah in sal, Israel gam panin salin a kikaite lakah, salin a kilate lakah a kihel ahih hangin gam khenkhatte ulian in ah a koihte ahi hi. Tua ahih manin ah kumpipa in Shadrach, Meshach, Abednego te samsak in ah meiphualpi sungah, meikuangpi sungah khul pah lo hi, khesuk pah lo hi. Kumpipa in Shadrach, Meshach, Abednego te aw, hih ka bawl milim ka Pasian mai no kun nuam lo na hi uh hiam? Tun khatvei pengkul kitum lai ding, khatvei tumgingte kitum lai ding, tua ciangin kun un ci hi. Shadrach, Meshach, Abednego te in ah bang ci hiam? Kumpipa aw, ka kun kei ding uh hi. Nebuchadnezzar kumpipa in bang ci? Hih meiphualpi sung panin hong honkhia zo ding Pasian om ding sa na hi uh hiam ci ahi ve. Hih lawmta teng thum in ah bang ci dawn zen hiam cih leh, hih meiphualpi sung panin hong honkhia Pasian om kei inteh zong ci lo, bang ci dawn? Hih meiphualpi sung panin hong honkhia zo ding Pasian a om leh ka biak uh Pasian hi ding hi ci. Praise the Lord. Halleluiah. Na Pasian sangin ka Pasian uh lianzaw hi a cih ngamna hi ta hi ve. Kumpipa in a kam pana bang genkhia? Nebuchadnezzar kumpipa in, hih meiphualpi sung panin hong honkhia zo ding Pasian om ding sa na hi uh hiam? A milim in zong honkhia zo lo ding cih pen nak tel mahmah ahi ve. Nebuchadnezzar kumpipa in ah amah i biak pen in zong honkhia zo lo ding cih pen nak theih lua. Tua ciang hih meiphualpi sung pana hong honkhia zo ding Pasian dang om, Pasian om ding sa na hi uh hiam cih amau tungah kam genkhia ahi ve, kam paukhia ahi ve. Ahi zongin lawmta thum, Shadrach, Meshach, Abednego te in bang ci dawn hiam? A om khak zenzen leh ka biak uh Pasian hi ding hi ci. A nungta i Topa in ah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Sihna in len zo leh a thokik Pasian, hih khut beng in a pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Meiphualpi sung panin hong honkhia zo Pasian om leh ka biak uh Pasian hi ding hi. Hong honkhiat kei leh zong hi lai ahi ve. Bangzah in ah lungsim laivuanna ah zo mawk uh hiam cih leh, hong honkhiat kei leh zong na milim mai-ah ka kun tuan kei ding uh hi. Hih zah a a phi kician mate. Pawlkhatte na lai phi man kei ve aw, hih pen hi zaw ding hi lo maw le ci leh, hi zaw maw le ci leuleu. Hih pen hi ding hi vaw ci leh, hi zaw maw le ci leh a um kawikawi pawlkhat om ahi ve. Tua ciang laiphina khawngah a phi pen pawlkhat a a kibang mang zong om ahi maw. Kilamdang vet lo. Kibang kei. Na ki-etteh cihna ahi ve. Khat in gen leh khat a pawlkhat in um kei. Ei, hih tengah hih pen hi zaw ei. Ei, hih pen hi zaw ei. Ei, tua ding dan hi zaw ve aw. Ei, tua ding dan hi zaw ve aw. Shadrach, Meshach, Abednego te ah tua om lo. Hi mawk ahi ve. Hong hotkhiat leh zong bia lo ding, na milim bia lo ding. kician takin ah a laiphi in ah uh zo mawk ahi ve. Halleluiah. Upna laiphi, lungsim laiphi, a lungsim sung uh a khensatna uh a laiphi uh pen Topa deih bangin ah na phi kha uh in, na phi kha uh zong a phi ngiat uh hi a, tua ding ngiat a a phi a khensat uh hi a, kician mahmah in laihthim thum lo hi. I Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin kumpipa in a genpihpih hangin genpih thei nawn lo ahih manin a tawpna bang ci? Meiphualpi sungah kumpipa pen a Lai Siangtho sungah nak heh lua mahmah, tua teng tawh dawng uh hi ta hi cia. Nak heh lua mahmah ahih manin a mai teng san pempam hi cia a Lai Siangtho sungah Daniel a lian 3na sungah na gen ahi ve. Tua hi in ah mei a satna a zah sagih sasak un ci-in kumpipa in thu pia in, kumpipa thupiak kinawh lua mahmah ahih manin ah a meikuang ding a vaihawm a mei cihte nangawn zong a meikuang sa in ah vullum hi ci-a Lai Siangtho ah kimu mawk ahi ve. Tua sungah Sadrak, Mesak, Abednego te kikhia ta. Sadrak, Mesak, Abednego te a kikhiat tak ciangin kumpipa in hong en, lamdang sa, ka laih, ka laih en dih ve ua. A kim a pam a tengin zong en ngeingai lamsa, lamdang sa kei ta. I khiat mi thum hi lo maw? Meiphualpi sungah i koih mi thum hi lo maw? Meiphualpi sungah a kikhia mi thum hi lo, bang hang mihing mi li pha hiam? Khau kihensa a kikhia lo maw amaute? Khau kihen lopi uh. Khat pen uh pasiante khat tawh kibang lai ci zen ei ve. Nebuchadnezzar kumpipa in. Praise the Lord. Tua zah a amaute in a laivuanna uh ah na zo mawk ahi ve. Hong hotkhiat kei le zong cihna sungah Topa in na ompih in, meiphualpi sungah Sadrak, Mesak, Abednego te na ompih mawk hi. Na haksatna tuak lo ding hi kei teh, na lungkhamna tuak lo ding hi kei teh, buaina a tuak lo ding hi kei teh, tua sungah Topa in hong ompih ding hi. Lau kei in, na haksatna khahsuah kei in, meidawi kei in, sisan, Jesu sisan tawh kileisa hi teh, bawngsi tuusi tawh kilei hi kei teh, kelsi tawh kilei hi kei teh, kum khat a ding kilei hi kei teh, tawntung a dinga Jesu sisan tawh kilei Pasian tate hi hang. Hangsan in. Amen. Praise the Lord. Hebru a lian 10 a neu 35, tua ahih manin thaman lianpi a hong ngahsak thei na lungsim hatna uh khahsuah kei un ci. Khahsuah kei in, na khahsuahsa a om leh len kik in. Praise the Lord. Nebuchadnezzar kumpipa hong pau ta. Sadrak, Mesak, Abednego te aw, meiphualpi sung pan hong paikhia un ci-a sam ahi ve. Hong paikhiat uh takteh, a khulte nangawn, a meicihte nangawn, a meisan a vullum hi a, Sadrak, Mesak, Abednego te a vun uh kang lo, a mul uh zong kang lo, a sam uh zong kang lo. I Topa in minthanna ngah ta hen. I Topa in pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua takteh bang hong pai ta? Kumpi Nebuchadnezzar kumpipa in bang gen? Sadrak, Mesak, Abednego te biak pen a nungta Pasian hi. Amaute i biak Pasian bia ding hi hang ci mawk hi. Amaute i biak Pasian bia ding hi hang. Babylon gam khempeuh a om mi khempeuh Sadrak, Mesak, Abednego te a biak Pasian a biak nadingin thu pia a, Sadrak, Mesak le Abednego hi lawmta teng thum pen nidanga a uk uh gamte sangin a lianzaw gamte uksak hi ci. I Topa in pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Pasian in ah mi khat a laptoh nop tak ciangin, thupha a piak nop tak ciangin laivuansak hamtang hi. Tua mah bangin na laivuanna na zo hiam? Na laivuanna na phi thei hiam? Na laivuanna a kician mah hiam? Halleluiah! Halleluiah! Khat in tuang ci le he, khat in tuang ci le hi mah e, khat in tuang ci le hi mah e, ci kawikawi in Topa in bang deih hiam? Topa in bang ding nungta dingin hong deih hiam cihte ah lai i phih, lai i vuan theih ding nakpi takin thupi hi. Topa Kha Siangtho in mimal khat kim hopih ta hen. I gen nop tua teng hi ta hi. Habakuk a lian 3 a neu 17, 18na ah, theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, ganbup khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhia pa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi ci. Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Kial dinmun, haksatna dinmun, lungkhamna dinmun, bang dinmun, bang dinmun ahih leh phamawh kei, tua bangte i tuak phial zongin tangtakin Topa sungah, Topa deihna ah na laivuan hoihtakin phih inla, dingin, na dinna tangtakin ding inla. Amen. Lungkhamna dinmun, haksatna, buaina, lauhtheihna tampi om phial zongin Topa cin tangtakin dingin, Topa tungah lungdam ko veve in. I nuntakna haksatna buainate, i tuak gimnate, i tuak hun laitak pen Pasian in ah hong lamsang nuam, hong lamto nuam, na tun ngei nai lohna mun hong tungsak nuam, na san nai loh thupha hong sangsak nuam. Halleluiah. Upna sungah na za hong khan nuam. I Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Na muh ngei loh thupha hong pia nuam. Na zak ngei loh thupha hong zasak nuam. Na neih ngei nai loh thupha hong neisak nuam ahi hi. I Topa in pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian mi khat a laptoh nop tak ciang mawk laptoh lo a laihuansak hi. Tua i laihuannate i zawh ding thupi hi. Tua hi peuh leh a hun a cin ciang Pasian in ah hong lamto ding hi. Ka tawp nadingin Peter masa a lian 5 a neu 6-na ah, Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khut nuai-ah kiniamkhiat in na om un. Pasian in ama hoihsak hun ciang note hong laptoh theih nadingin ci. Halleluiah. Halleluiah. A hun a cin ciangin Topan hong lamto lel ding hi. Kiptak le tangtakin Topa deihna ah laihuanin dingtang lel in. Na laihuanna ah huan loh ding le mi cih bangbang huan kenla, Topa deih bangin huanin dingtang in ci-in ah tha kong pia nuam hi. I Topa Kha Siangtho in ah mimal khat kim tunin i gen thute na innkuan a dingin, a neu pen pan a lian pen dong a dingin thupha hong suaksak henla, kipuahphatna, kikhel theihna hong hisak ngiat ta hen. A meidawi a lunghimawhte tungah thupha i san nading, haksatna i tuah takteh lau loh nading. Amen. Lungkhamna i tuah takteh lunghimawh loh nading. Patauhna i tuah takteh, dipkuat nading i tuah takteh, mate, thu le la tampi a omnate sungah hangsan takin upna ah dingin i laihuan zawh ding, lungsim laihuanna ah i kiat loh ding, Topa mah i muan ding ci-in ah tha a kipia nuam hi hang. Hebrew a lian 10 a neu 35. Tua ahih manin thaman lianpi a hong ngahsak thei na lungsim hanna uh na khahsuah kei un. Upna sungah na hanna, na kalsuanna na hannate khahsuah kha peuhmah kei in. I thupha ding hi ci-in ah, tua teng i thaman ding, i thupha hong kilaptoh nading hi, thupha i san nading hi ci-in ah a kigen nuam i hi hi. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Topan mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Khai leh i hun zawhna in ah ken lungdam kohna hong nei ning in ah, i omna mun ciat ah no zong Topa tungah lungdam na ko unla, na vai khempeuh Topa tungah na apin thu ngen in ah i Topa tungah lungdam kohna le thungetna nei khawm ding hi hang. Topa Pasian, nangma tungah lungdam ung. Nangman thupha nong pia a, tu sun in ah na kammal Hebrew a lian 10 a neu 35 tawh ahi zongin ah Topa, Habakuk a lian 3 a neu 17, 18na sung tawh ahi zongin, Peter masa a lian 5 a neu 6na sung ahi zongin, Piancilna a lian 22, Piancilna a lian 39, Daniel a lian 3te cih bangte tungtawn in ah Topa ka kianthot tha ka kipiaknate uh sung uh ah Topa Pasian, nangma kiang pan hong pai Topa thahatna, hanna, lungmuannate hong nei theisak ta in. A za a ngai kha mite in ah, aw Topa Pasian, za in, hoih ei, zak nop ei cihte bang ziau hi loin, zui in, gamta in, nuntakpih zawh nadingin zong thupha hong hisak lai ngiat ta in. Topa, ka nuam uh hi. Nangmah in ah ka hunte uh pat pan a lai zong a tawp dong nong zawhpih hi. Laite zong nawngkaina om loin nuamtakin hong paisuaksak thei na hih manin na tungah na hehpihna kong phat uh hi. Van le nate zong kisia loin nuamtak mah in ah Topa hunte hong zangsak khawm thei na hih manin nakpitakin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni nong zawhpih mah bang mailamah zong nitak ciang hunte hi ta leh mailamate zong Topa hong ompih lai inla, na sathau hong nilh inla, ka hihna bangkim ciat uh ah nangmah ompihnate a thakin hong ngahsak tawntung ta in. Lamet bei mite tungah lametna thak hong guan in. A lungneu mite Topa Pasian lungmuanna thak hong guan inla, Topa Pasian, a lau mite khamuanna hong guan inla, a meidawi mite tungah hangsanna hong guan ngiat ta in. Nangma deih bang hong deih theisak inla, nangma deih bangin ka nuntak zawh nadingun a neu pen pan a lian pen dong na Kha Siangtho in hong huh in thupha hong pia ta in. Ka Gumpa Jesu khat bek min suangin nangma tungah lungdamna ko in thu kong ngen khawm uh a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam a ngei, Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Nuam a ngei. Zingsang ni thak khua vak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Silh le ten ding nong guan hi, ka sapbuai tung an nong lui hi, ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Zingsang ni thak khua vak pha, sun le zan hun